Jaikuaave guarani, ava ñe'ẽ, Paraguay, Paraguái. Ñe'ẽndy mbo'epypegua térãrãnguete, pronombres personales, ñe'ẽtéva, verbos, mosusũ, conjugar, techapyrã, ejemplo. Che, nde, ha'e, ñande, ore, peẽ, ha'ekuéra. Ko'ãva térãrãnguete guaranimegua. En guaraní, para conjugar los verbos regulares, se utilizan las partículas de número y persona, a, re, o, ya, ña, ro, pe, o. A cada pronombre le corresponde una partícula. Ñanemandu'a jey térã rãnguete, che, yo, nde, tú, térã vos, ha'e, él o ella, ñande, nosotros incluyente, ore, nosotros excluyente, peẽ, vosotros, ustedes, ha'ekuéra, ellos, ellas. Ñamosusũ ñe'ẽtéva guata. Che aguata. Nde reguata. Ha'e oguata. Ñande jaguata. Ore roguata. Peẽ peguata. Ha'ekuéra oguata. Ko'ág̃a ñamosusũ ñe'ẽtéva ñe'ẽ. Che añe'ẽ. Nde reñe'ẽ. Ha'e oñe'ẽ. Ñande ñañe'ẽ. Ore roñe'ẽ. Peẽ peñe'ẽ. Ha'ekuéra oñe'ẽ. Primera persona del plural. Con el pronombre ñande se utiliza la partícula ya para palabras orales. Techapyrã, ñande jaguata. Ña para palabras nasales. Techapyrã, ñande ñañe'ẽ. Una palabra es nasal cuando tiene una letra nasal. Las vocales nasales del guaraní son a, e, i, o, u, ü. Las consonantes nasales del guaraní son g, m, b, n, d, ng, nt, ñ. Jaikuaami ñe'ẽtéva jurugua. Verbos orales. Puka, karu, ke, guata, purahéi, jeroky. Ñe'ẽtéva tĩgua apytépe oĩ ñani, ñembosarái, moñe'ẽ, mopotĩ, ñe'ẽ, ñotỹ.